Izikolo zivuliwe ngokusesikweni kweli kwiveke ephelileyo emva kokuba bezike zavalwa okwethutyana ngenxa yentsholongwane yeCorona. Abafundi kwamanye amabanga babuyele ngokupheleleyo esikolweni nangona isebe lisithi akuziba lula ukubuyela kwabafundi bonke ngokupheleleyo mihla le ezikolweni ngenxa yemiqathango elawula i-lockdown. Izidla mlilo I-COSAS kwiphondo lase-Limpopo zibambe umngcelele osingise kwisebe lezemfundo nelezempilo ngalentsasa ngelinyanzelisa ukuba bonke abafundi kwisebe lemfundo esisiseko mabagonyelwe i-COVID-19. We are calling for vaccination of all learners, necessarily because they've been lying to us ever since. They told us that science proved that coronavirus can only infect old people. We lived to see that what they were saying is far away from the truth. It's not even close to the truth. Young people are dying. Young people are dying every day. I-COSAS ikwanyanzelisa ukuba inkqubo yokutyiswa kwabafundi ithabathise mihla le. Bathi abahambisani nokubuyela kwabafundi ngokupheleleyo ezikolweni besithi abafundi mabatshintsha-tshintshane ngokuya esikolweni khona ukuze kunqandeke ulosuleleko yile ntsholongwane. We are of a view that the Department of Education in Limpopo have never been ready to host the learners in tertiary level, necessarily because it is practically impossible to have more than 300 learners in one school which have got 2 or 3 blocks. We can't allow a situation of this nature to continue. Batyhola isebe lezemfundo kweliphondo ngokungazinanzi izikhalazo zabo. Babetha ngenqindi etafleni ke besithi baza kulwa kuqhumuthuli ukukhusela abafundi.